Ka toko makaleke hanya hi ripfumelo. Na loko a ta huma la ovhenini a yeni hi ya hanya hi ripfumelo. Lembe hinkwa ku sukusela la ku ya fika July ya lembe leri taka, swi tiveni ku se swi ta swi teka lembe aka lembe rero hinkwaro mi nga ta ri famba ku kondza ya fika ka July ya next year. Fambani mi ya hanya hi ripfumelo. La hi hlayeke kona aka buku ya Vaheveru yi vulavula hi ripfumelo, yi kombisa leswaku ripfumelo i foundation. Foundation va ka hina ya durha. Vanhu lava nga aka miako leyo leha leyikulu ku ya le henhla ku rhange ku ceriwa aka foundation, ku cheriwa na tisimbi leto durha, ku cheriwa concrete leyo durha. Mi twa ingaku ku huhisiwa tisemende, kasi nchumu lowu kumbe foundation leyi yi ya rhwala muako lowukulukumba swinene. Foundation yi na matimba, ripfumelo i foundation ya ku rhwala mikateko ya n'wina. Ripfumelo ri tela ku kota ku sustain mikateko leyi mi nga ta yi kuma. Se hi ku ya hi buku ya Vaheveru la hi hlayeke kona, yi kombisa ku ripfumelo i nchumu wo khomeka. Ripfumelo is evidence, i nchumu wo khomeka. Ripfumelo is a proof ku swa kahle swi endlekile. Hi na proof yo karhi leyi hi tiyisaka. Fambani mi ya hanya hi ripfumelo. Aka verse number 6 yi ku a swi koteki ku tsakisa Xikwembu loko munhu a ri hava ripfumelo. Loko munhu a ya mahlweni ka Xikwembu lexiwani u fane a ya hi ripfumelo, a tlhela a tshemba ku Xikwembu lexi kona xa hanya. Xikwembu lexiwani a ko va Xikwembu njhe, mara hinkwaswo leswi hi swi endla hi ku pfumela. Hi ngheni aka prayer oven hi ku pfumela, hi ya fika makumu ka yona hi ku pfumela. A swi nga olova ka hina munhu ku eka n'wina Monday aka un'wana na un'wana loko yi ku Monday a swi twa ku hayi swin'wanyana se swa sungula. Aleluya. Hi lero aka vusiku loko se ri sungula ku pela u swi twa ku ingaku swa ku chavisa ku nghena aka prayer oven. Na n'wina ku nga khale ku mi nghena mi swi twa ku se na chava, mara hi ripfumelo ntsena mi ku I better the unknown. Na nghena ka leswi nga swi tiviki ku ni ya hlangana na yini ka prayer oven. Ivi mi nghena hi ripfumelo. Hanyani hi ripfumelo. A mi nga tisoli evuton'wini bya n'wina. Mi ngo ni ta famba hi ripfumelo. Mi ngo ni ta famba hi ripfumelo. Aleluya, kereke ya hosi. Xikwembu xi hi pfuni xi hi katekisa hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Swi tiveni ku loko mi ri na ripfumelo mi na ground leyi mi kotaka ku dzima timitsu eka yona. Mi na ndhawu leyi mi kotaka ku dzima timitsu eka yona. Mi nga hanyi hi ku kanakana, hanyani hi ripfumelo. Loko mo hanya hi ripfumelo swa n'wina swi ta tshamiseka vuton'wini bya n'wina, swi ta mi fambela kahle, swi ta mi sasekela. A hi ngo ripfumelo, a hi ngo ripfumelo. Aleluya, kereke ya hosi. Yi kona kereke xikarhi ka hina na. Se va ka hina ripfumelo i ku tshemba loko hi va ku hi ri na kona eka swilo leswi nga vonakiku hi mahlo ya nyama, mara hina hi tshemba ku swi endlekile. Na sweswi hi yima hi ku pfumela ku leswi hi nga swi khongelela swi endlekile, leswi hi nga swi kombela swi endlekile. Aleluya, kereke ya hosi. Hi famba hi ku pfumela. Mi ngo hi famba hi ku pfumela. A hi ngo hi famba hi ku pfumela. Ripfumelo ri hi connecta na Xikwembu, ri hi tshuneta ekusuhi na Xikwembu, ri hi endla ku hi va kusuhi swinene na Xikwembu. A ku na munhu loyi a nga tsakisaka Xikwembu loko a ri hava ripfumelo. Hi famba hi ku pfumela. The just shall live by faith, not by sight.
Yiri lavo lulama va ta hanya hi ku pfumela ku nga ri hi ku vona. Hi famba hi ku pfumela. Hi ku pfumela ntsena ha swi tiva ku leswi kulukumba swi ya ku endlekeni hi ndlela ya xiyimo xa le henhla. Aleluya kereke ya hosi. Moya lowo kwetsima wu ta hi kotisa. Moya lowo kwetsima wu ta hi basisa. Hi basisiwa hi ripfumelo. Aleluya. Hi tiyisiwa hi ripfumelo. Miko hi tiyisiwa hi ripfumelo. Miko hi kwetsimisiwa hi ripfumelo. Hi horisiwa hi ripfumelo. Hi kuma ku hlula hi ripfumelo. Aleluya kereke ya hosi. Hi twa Xikwembu ri dyondzisa ku hinkwaswo leswi tswariweke hi moya wa Xikwembu swi hlula misava. Hinkwaswo leswi tswariweke hi moya wa Xikwembu swi hlula misava. Naswona leswi swi pfumela kumbexani leswi tswariweke hi moya wa Xikwembu a hi swi tiveni ku swi hluli misava. Misava hinkwayo yi hlulekile hi mhaka ya ku hi famba hi ku pfumela. Aleluya. A hi fambi hi ku vona, hi famba yini? Hi hlula Sathana hi ku pfumela. A hi fambeni hi hanya hi pfumela. Aka xin'wana na xin'wana hi pfumela. Kwalava ngo a ku thoriwi, n'wina nghenani ku mina thoriwa na nghena. Hi famba hi ku pfumela. Aleluya kereke ya hosi. Hi famba hi kereke ya hosi. Kwalava ngo a swi nga ha endleki swa kahle mi ku ka mina swi ta endleka. Mi swi endla hi ku pfumela. A hi fambi hi ku vona. Vanhu vo tala va tikhomeleta hi ku dawuta. Va tikhomeleta hi ku kanakana. Pfumelani. Swa kahle swi ya ku tekeni ka ndzhawu. Swa kahle swi ya ku endlekeni. Hi famba hi ku pfumela. A hi fambi hi ku vona. Aleluya kereke ya hosi. Xikwembu xi kahle, xi lulamini, xa hi kotisa. Aleluya. Xi ni susa ka makuleke hi ku pfumela. Mi ta gandlana ni nga yi tivi na ndhawu. Aleluya. Ripfumelo ri ya ri ndlandlamuka xi ni yisa na le ka Minikinisa block 3. Ku fambiwa hi ku pfumela. A hi fambi hi ku vona, hi famba hi ripfumelo. Loko ni ta ri ndhawini leyani yo khoma baji ntsena ni ri hava nchumu. Aleluya. Mara hi ripfumelo Xikwembu xi ni nyika sala. Hi ku pfumela ku va na vana. Hi ripfumelo ku va na ndyangu. Sweswi ndyangu wa ku na vanhu vo tala sini. Hi famba hi ripfumelo. Aleluya. Ku fambiwa yini? Vakhale kwala mi vona n'wi fambani hi ripfumelo. Loko fambani hi ripfumelo. Aleluya kereke ya hosi. A vukresteni bya n'wina hinkwabyo fambani mi ya hanya hi ripfumelo. Swa n'wina swi ta mi sasekela. Hi hanya yini? A hi langutiseni vhese leyiwani. Xikwembu xi hi pfuni xi hi katekisa. A hi langutiseni Habakkuk chapter 2 verse number 4. Yeri ye. N'wina mi nga yi kumi. Yeri buku ya Habakkuk. Verse 4. Chapter 2 verse 4. Ya pfula tibuku ta hina aka Habakkuk chapter 2 hi hlaya verse 4. Yingisa mukanganyisi, a nge pfuka a tsakile moyeni wa yena, kasi munhu wo lulama u ta hanya hi ku pfumela ka yena. Munhu wa ko lulama ku vuriwa n'wina. Va ningilise kwala ngopfe munhu wa ko lulama ku vuriwa n'wina. Tlela mi hla futhi mani. Yingisa mukanganyisi a nge pfuka a tsakile moyeni wa yena, kasi munhu wo lulama u ta hanya hi ku pfumela ka yena. Munhu wo lulama u ta hanya hi ku pfumela ka yena. Munhu wo lulama. Vanhu lavo lulama va ta hanya hi ku pfumela ka vona. A hi langutiseni buku ya Varoma. Varoma 1 verse number 17. Na ku mi kuma swin'wana. Varoma 1 verse number 17. Ya pfula tibuku ta hina aka buku ya Varoma chapter 1 ivi hi hlaya verse 17. Yes. Eka yona ku hlawuteriwa hi laha vanhu va endliwaka lava lulameke hi Xikwembu ha kona. Leswi swi kuma ntsena hi ku pfumela. Nkarhi hinkwawo hi laha matsalwa ma vulaka ha kona ma ku loyi a endliwaka la lulameke hi ku pfumela u ta hanya. Hi hanya hi ku pfumela. Loko hi endliwa lava lulameke hi ku pfumela, hi ta hanya.
hina na vana va hina. A hi langutiseni buku leyiwani va Galatiya 3 verse number 11. Ya pula buku ta hina aka buku ya va Galatiya chapter 3 ivi hlaya verse 11. Loko swi ri tano swi le rivaleni leswaku a ku na munhu na un'we la nga endliwaka la lulameke emahlweni ka Xikwembu hi mhaka ya leswi a hlayisaka nawu, hikuva ku vuriwile va ku loyi a endliwaka la lulameke hi ku pfumela u ta hanya. Munhu hanya yini? Hi ku pfumela. Va byele kwala mukoni ta hanya hi ku pfumela. Haleluya kereke ya hosi. Hanya hi ku pfumela. Friji yi duma na xigubu xa mali. Loko mi kuma ku na tindhaka ri a ku na mugayo, ti byeleni ku hi ta tlela hi byi na vanhu. Ku fambiwa hi ripfumelo. Mi ri hava na peni a xikhwameni, vekani date ku rini mi ta va ni ku ni xava pata molweni ye le kwihi. Mi ri hava na peni, Xikwembu xi ta endla ndlela. Ripfumelo ntsena. Se mina ni hlohlotela ku va ka hina ripfumelo leri a ri aki endzeni ka hina, ri kula ri ntlatlamuka. Ripfumelo leri ri hi pfuna ku hi kota na ku feyisana na swiyimo swi nga kuli ku tlula ripfumelo ra hina. Ripfumelo ra hina a ri kuli ku tlula swiyimo leswi hi nga hlanganaka na swona evuton'wini. Loko swi yimi mahlweni ka hina swi fanele swi losa, hikuva ripfumelo ra n'wina ri fanele va ri ndlandlamukile. Ku va ku ri ripfumelo lero susa na titshava. Ma swi vona ku this is a giant faith. A ko va ripfumelo njhe, i ripfumelo ra xihotovila. Se i ripfumelo leri hi ri lavaka endzeni ka n'wina. Hi lava relationship ya n'wina na Xikwembu yi ya yi nyanya. Hi lava ntwanano wa n'wina na Xikwembu wu ya wu nyanya hi ripfumelo leri nga kona eka n'wina. Loko hi pfumela ntsena hi hanya hi ripfumelo, hinkwaswo swa tshamiseka. A hi fambi hi ku vona, hi famba hi ku pfumela. Laha ni khandziyaka kona ni khandziya hi ku pfumela. Switulu leswi hi tshamaka ka swona n'wina mi nge le mintirhweni a mi swi tivi ku va rhangi va swi endla yini. Tshama ehenhla ka xitulu xexo mi tirha mi tshama hi ku pfumela. Loko hi ri emovheni hi ku dirayivheni hi dirayivha hi ku pfumela. Ha swi tiva ku laha hi yaka kona hi ta fika hi ripfumelo. Hi swi endla hi ripfumelo. Hi swi endla hi kereke ya hosi. Na tsundzuka ni ku ni ya vuya Joni nkarhi wun'wana ni kuma ku diesel ya hela na ha ku kuma movha, na ha tsakisiwa hi movha phela kasi diesel yi le ku heleni. Ma swi tiva mapatu ma Joni ku na lero ya Joni ntsena a ri vuyi hala, ku na lero ti vuya hala ntsena. Se ni le ku vuyeni nkarhi wolowo ni hundze na garaji la ndleleni. Swatswa loyi a ni ri na yena a fa mi yi vonini diesel phese yi kombisa ku sele 10 kilometers ntsena yi tsemeka. Loko ni langusa xivoni hi ripfumelo ni kuma ku timovha ti le ku floweni ti khuluka ti ya ku hava ku ya hala. Hinkwato ku khuluka ti ya kwihi? Hala diesel yi ri ku sele 10 kilos ku yi tsemeka. Hi ripfumelo ni ba U10 ni hlanganisa timovha leti humaka Joni ni ya garaji hi ripfumelo ni ku ni ba na tihazard a ni ta endla yini mina mi yi tiva kahle ndlela ya Joni ni kuma ku hi leti ta hala mina ni ya le ni hundzi garaji teleni ene hi yo yi nge le kusuhani. Loko no fostela ku ta va na problem la ndleleni ta enhoveni ni ba tihazard. Un'wana na un'wana o swi vona ku hayi pele movha lowu ta ku hina wu hlangane na problem. Ni ba tu tinyizetela timovha se mina ni ya le ti humaka kona. Na ku nghena garaji ya kona phela i ndlela ya le to huma ntsena. Mi nghena hi yona se na hi vona garaji ku hi le hayi na sukumeta hi ripfumelo byi ta za byi fika byi le laya. Loko ni fika laya se va ku hi chelisa ku ni ku chelani full tank kwalano. A ku na ndlela yin'wana laha a ni nga ha lavi problem laha ndleleni la.
ivi va chela fluteke se na loko se ni huma ku fana na van'wana ni joyina patwini na timovha letin'wanyana loko se hi famba na lavan'wana a va xi tivi xiyimo xa mina ku a ni hlangani na yini se ni flowa na vona hi vuya kaya ni pona xin'wana xi lava mi xi endla hi ku pfumela aleluya kereke ya hosi loko mi swi endla hi ku pfumela swa lungha mi swi endla hi ku pfumela ntsena khongelelani vana va n'wina mi ku va humelela lava va pasa xikolweni va ta tirha kahle lava va teka na ku tekiwa kahle mi swi vula hi ku pfumela ku ya endleka exactly leswi nga ta mi swi vurile kun'wanyana leswi hi nga na swona na leswi hi xanisaka vuton'wini i ti-result ta leswi hi nga swi vula siku rin'wanyana le ndzhaku se hi rivele siku leri ya mi kwatini mi byeli n'wana wa n'wina ku mbyana leyi doki leyi nyoka leyi namuntlha n'wana wa n'wina u hanyisa sweswiya mi nga tshama mi swi vula ma yi tiva nyoka yi hanya njhani yi tshikela matandza swi ta sala swi ti tlhotlhora swi ta ti vonela ku swi ti hlayisisa ku yini hi laha ya munhu mi kuma ku tiko rin'wana na rin'wana u na vana mara a nga le ku va hlayiseni kasi i marito lawa ma nga tshama ma vuriwa hi mhani kumbe xani hi papa va ku nyoka leyi se n'wana u hanya ku fana na nyoka marito ma na matimba marito ma na yini kereke ya hosi ma na matimba loko munhu o mi vulavulela kahle marito mo vava ma nga mi gova lembe hinkwaro mi famba mi korhamini a mi vulavuleli marito ntsena munhu aleluya hi vulavula yini hi marito va vutiseni kwalaho mi ngo kasi hi lexi a xi endla ku vaisrayele va tumbela xihotlovila va tsandzeka ku xi dlaya va vutiseni kwalaho lexi a xi endla ku vaisrayele va tumbela va ka va tsandzeka ku dlaya xihotlovila va ka va yiseriwa na swikhafuthina swa mahala va ri ku dyeni mara xihotlovila va nga ri ku xi dlayeni i ku a xi pfuka xi suka xi yima xi vulavula marito xi ku ni kombela wanuna loyi a nga ta lwa na mina rhumela ni wanuna wa matimba loko ni n'wi hlula a hi lwi nyimpi ya tluva vhanga la ni goliyada mina ni lwi nyimpi ku sukusela avucheni bya mina a hi lwi nyimpi ya hasahasa hi lwisa lexi ku fanele ku va na order mi tisa wanuna loyi ni nga ta va na yena loko ni n'wi hlula n'wina vaisrayele mi hluriwile loko o hlula mina hina vafilista hi hluriwile twanani order ya xihotlovile a hi lwi nyimpi ya tluva vhanga la rhumela wanuna byi sungula ku rhuketela na xikwembu xa vona va twa marito na ku rhuketela ka xihotlovila va tsutsuma va ya ku tumbeleni hi marito ntsena a va tumbetiwa hi ku twa marito ma xihotlovila ntsena mara Davhida xi fika siku rin'wanyana xi fika hi nkarhi lowu xihotlovila xi humaka xi sungula ku rhuketela xo vo boti wa kona va tsutsuma ene tsutsumelo ra kona hi lero u tsutsuma loko nhova yi laha ku nga na lexi xa pilara lexiya loko yi laha nhova o haha kunene a ya wela nhoveni hi ku chava marito ya xihotlovile se Davhida xa langusa xi observe ku humelela yini hi wo boti ku endleka a xi se tshama xi ya nyipini xo rhumiwa hi papa xona ku yisa xikhafuthini se xi fika hi nkarhi lowu xihotlovile xi humaku xi vulavula marito se loko va tsutsuma va tumbela hinkwavo Davhida xi sala xi yimile na xihotlovila xi fanele xi hlamali siku leri xi fanyetani lexi ngo sala xi yimile ku hi ku tsutsuma vavanuna va miti why xo xi nga tsutsumi se Davhida xi ha hlamala kumbe van'wana va nga tana hi ta tumbela hala u salela yini kwalaho mara Davhida xi ri ku humelela yini la se xa va vutisa xi ri i mani xivuru leri rhuketelaka xikwembu xa hina va ku wo tela ku hlayisa la tinyimpi ti se na mani le nhoveni leyi i nyimpi xi lexi humelelaka laha i xihotlovila goliyada luya wa dlaya xi fika ku lava heta matimba xi ya ka van'wanyana ve le handle munhu u tala ku pfuniwa ngo hi vanhu ve le handle ku tlula va ka vona xa va vutisa xi ri loyi a nga ta dlaya xihotlovila lexi u ta nyikiwa yini se va vula ku u ta nyikiwa leswi na leswi na leswi na leswi na leswi na va ka vona ve nge hi hakeli xibalo laha tikweni na yange hakeli xibalo laha tikweni u ta nyikiwa na nsati ku nga n'wana wa hosi hi lero u ya kuma na masagwadi lamo tala Davhida xi kumeni ta xi dlaya xihotlovila lexi
mi ta endla yini phela xi vulavula hi ripfumelo ha vulavula hi ripfumelo phela u ta xi dlayaka va zama ku xi mbalisa mpahla ya tisimbi xi ku swa ni tika xi hluvula ma ta ku yi ku mbala mpahla ya tisimbi i ku hlamba hi mimirhi loko mi ya ka ti-interviews i ku hlamba hi mimirhi loko mi lava vukati i ku hlamba hi mimirhi loko mi lava ku swin'wanyana swa n'wina swi tshamiseka ku araveliwa swilo na vusiku i ku ambala mpahla ya tisimbi leswi Davhida xi vona mi nga ni mbali lexi madima n'wina ni ta ni ya lwa sweswi ni nga mbarisa swona ni right ma ta ku a xi vula yini Davhida ni ta mbala mali wo kwetsini hi wo nga ta ni pfuna ku ya wisa xihotlolila lexiya a no va munhu njhe xi fika xi ti tekela swivibyana swi ngani i 5 xi teka 4 xi chela xikwamanini xi teka rin'we xi ri vekela ka xipelipeli xi xa kumbe gasi ri a xi ri na rona nchumu lowu a xi na wona wu kota ku dlaya xihotlovila matala wa mafo ma salela yini xihotlovila lexi hi leri ni nga ri vekela xi ya kuweni loko ko huma papa xona ra ha ri kona ribyi ra papa xona ni ta va dlaya na vona loko ko huma malume wa xihotlovila hi kwe rixaka ra swihotlovila ra ha ri kona malume ni ta va dlaya malume wa xihotlovila loko ko huma hahani wa xihotlovila ribyi ra vona na rona ri kona xi ma veka a xo invest xi kuma ra leri loyi u ta wa hi rin'we ntsena loko xi ri hi loko xi tshunelela xihotlovila Goliati vo ni tisela xintswanyani ni nga vona xintswanyani xexi mani na tshemba dihlekelela ku twala loko dihlekelela Goliati va nyanya ku tumbela wo Eliyabu hi ku hlekelela ka Goliati ntsena ndzi ku mi nga ni rhumela xexi na twanani Davhida ku xi ri u ta ka mina hi tijavelini na matlhari na mabanga na hinkwaswo mina ni ta ka wena hi vito ra Xikwembu lexi nga le henhla i munhu loyi a nga na ripfumelo hi ribyi leriya ntsena loko xi ri hoxa ri fika yi ri ambari Goliati a ti phutseri miri wa yena hinkwawo mara ku sala xindhawani nyana la mondzweni loko hi tala ovheni na hetela ku ba xindhawani xexiya xi nga sala xexiya a twa ku nge u ti protectile ri ndhawani ro ya ntsena hi rona ri disturba loko xi hoxa Goliati hi ripfumelo hi vulavula hi ripfumelo loko xi hoxa ribyi leriya ri fika ri ba kwala mondzweni straight xi hotlovila xi wela hansi xi ku gibete a ni ku gibete loko xi wela hansi vafilista lava yimaka na Goliati a va tsutsumanga va lo yima hi ku a va twa ingaku i xitayela xintshwa xa malwelo ya xihotlovila a va twa inge i strategy xa mawelo ku xi ta kota ku pfuka xi komba Davhida ku xona xa dlaya vo kuma ku Goliati a nga pfuka Davhida xi tsutsuma xi fika xi gonya henhla ka jona Goliati jiwini khoma loko jiwini xi gonya xi ya le henhla xi yima henhla ka Goliati still va hlamala vafilista va le ku tsutsumeni xi hlumula banga ra Goliati xi tsema nhloko xi yimisela jihloko bya Goliati haya hi lava nga tshemba Goliati se u fini musi un'wana na un'wana ni rivele ku tsutsumeni namuntlha un'wana na un'wana